Ben kafamda filmi çekerim. Evet. Hazır mı reklam senaryosu? Hazır. Sağlıklı inekten mis gibi doğal süt alınır, hijyenik ortamda peynir yapılır. Tak ineğe zoom giriyoruz. Katkısız, katıksız, Bileşiksiz, kaşıksız. Peynirin gözünden. güzelce paketlenir, Tak logoyu göster. raflara dizilir. Ve onu raflarda gören masum sübyan ağlaşır. Anne, bizde niye yok? Neden bizde de bembeyaz sütten doğal Baktat peynir yok diye ağlaşır ve de... Neden? Şimdi kim bilir kaç paradır bu? Arkadaşlar Baktat beyaz peynir hem doğal hem leziz hem de ekonomik. He. Yalnız yemiyoruz. Reklamını yapıyoruz. Hadi bakalım çalışın. Ürün dosyalara bakalım biz de bir daha. Baktat Premium, Avrupa'nın en iyi ödüllü peyniri. Bütün dört mevsim Baktat. Alles klar.